Di sini kita kata orang di atas langit, orang di langit kata kita yang langit. Kita kata orang Indonesia orang seberang, orang Indonesia kata kita orang seberang. Rupa-rupanya langit seluruhnya adalah langit, dan bumi terletak di langit, bulan terletak di langit. Dan alangkah kecilnya kita. Di manakah kita? Kita sekarang berada di dewan ini, berada di atas negara Malaysia, dan negara Malaysia terletak di atas geluk bumi, planet bumi, bahtera bumi yang tidak dapat dilihat di situ. So kita sangat kecil bagi mereka yang berfikir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ma'syaral jinni wal ins, istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardh. Fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibun. Wahai manusia, jin dan manusia, kumpulan jin dan manusia, sekiranya kamu mampu untuk keluar daripada penjuru langit dan bumi, maka fanfuzu, keluarlah, tembusilah. Tetapi la tanfuzu, kamu tidak boleh keluar illa bisultan, kecuali dengan kekuasaan, termasuk teknologi. Ada orang memahami ayat ini, kita tidak mampu keluar ke langit sebab la tanfuzu, tetapi Allah bagi al-isnad, memberi kekecualian, illa bisultan, kecuali dengan kekuasaan. Kalau tak ada kekuasaan, kita tak boleh keluar. Macam kita katakan, tidak ada pelajar yang boleh masuk universiti kecuali mesti ada STPM. Apakah pelajar tidak boleh masuk universiti? Tidak boleh kalau tidak ada sijil. Kalau ada sijil, silakan masuk. Di sini pun la tanfuzuna illa bisultan, tidak dapat tembus langit dan bumi kecuali dengan kekuatan. Dan kekuatan di sini barangkali lah teknologi yang mereka punyai hari ini. Rupa-rupanya yang mengkaji bukan orang Islam, yang mengkaji adalah orang kafir. Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Apakah orang kafir tidak melihat langit dan bumi asalnya satu paduan yang sama? Lalu kami pisahkan keduanya dan kami jadikan setiap sesuatu daripada air. Kenapakah mereka tidak beriman? Memang benar, mereka tidak beriman. Gambar yang kita lihat daripada awal sampai gambar ini ialah gambar yang mereka ambil, bukan orang Islam. Barangkali inilah indikasi Al-Quran yang akan mengkaji ilmu ini, bukan orang Islam. Awalam yaral ladzina kafaru, apakah orang kafir tidak melihat? Inilah orang kafirlah yang melihat sekarang. Tetapi mereka melihat, mereka tidak beriman. Afala yu'minun, mereka melihat keagungan ilahi, tetapi mereka tidak beriman. Kita tidak melihat dengan mata kepala kita, kita melihat gambar mereka. Dan itulah kelebihan mukmin. Itulah kelebihan ulul albab yang melihat, memerhati, mengkaji dan mengambil iktibar. Dan mereka melihat dengan mata kasar, mereka tidak melihat dengan hati yang dalam. Dan melihat dengan mata yang kasar, kita tidak dapat lihat jauh. Sebab dengan mata di sebelah bilik sana kita tak dapat lihat, tetapi dengan hati dia menembus ke langit. Dan itulah barangkali maksud ulul albab, yang melihat, memerhatikan, berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sekarang mereka yang lihat. Ini robotik, ini teleskop robotik yang kita beli daripada mereka. Kecil yang kita beli. Letak di mana? Letak di Melaka. Di Tanjung Bidara kita ada satu bala cerap, namanya bala cerap Al-Khwarizmi. Dan di Pulau Pinang pun ada bala cerap Syekh Tahir Jalaluddin. Barangkali saya belum pernah melawat. Apakah teleskop yang mereka yang dipunyai cukup cantik seperti ini. Dan teleskop robotik yang ada di Melaka dapat mengambil gambar 360 darjah dan dikawal secara otomatik. Dan inilah di antara teknologi mereka yang kita pinjam. Tetapi umat Islam menggunakan ini untuk mendekatkan kita kepada Allah SWT. Kita gunakan untuk ibadah, sebab ibadah kita banyak berkaitan dengan alam langit. Bila kita nak puasa, kita melihat anak bulan. Anak bulan pula bukan boleh kita sembarangan. Kita ada tempat yang khusus di manakah derajat yang kalau dia ada di situ, kalau tak ada di situ tak ada. Dan untuk mengetahui di manakah anak bulan, maka kita harus mempelajari. Dan mempelajarinya menunjukkan bahawa kedudukan perjalanan bulan, bintang, matahari sangat-sangat tepat. Sehingga apakah yang berlaku akan datang, gerhana yang akan berlaku tahun depan, 2 tahun akan datang, 100 tahun akan datang, dapat kita kira dengan tepat.
Ini ialah kerana sunnah Allah, yang perjalanan Allah, perjalanan alam yang ditakdirkan oleh ilahi tidak pernah berubah, dan kita dapat mengira berdasarkan kepada keindahan hukum ilahi. Inilah setelah itu mereka telah menguasai langit dan mereka melihat ke bumi. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya mereka dapat melihat segala-galanya. Mereka dapat melihat di celah rumput, mereka dapat melihat petroleum dalam bumi, tetapi mereka tidak dapat melihat kabar terbang. Alangkah ganjil. Mereka dapat melihat jauh dalam bumi, jangan bohong, dan mereka tidak dapat lihat apa yang atas muka bumi. Itu kosongan yang besar. Kita lihat apakah yang berlaku. Di Malaysia kita buat peta jalan di atas bumi, tetapi mereka buat peta di atas langit. Tengok peta yang mereka lakukan. Di manakah kawasan yang tidak ada laluan mereka? Ini siapa punya? Bukan kita punya. Amerika, bukan Rusia lagi, bukan China lagi, bukan Iran lagi, bukan Perancis, bukan yang lain. Baru Amerika. Mereka buat peta di atas langit. Di atas kepala kita pada peta dia. Dia tak pernah kisah negara mana. Tak ada kedaulatan di langit, sebab mereka yang punya. Cuba kita yang punya, tentu mereka buat peta tidak boleh lalui di atas kepala mereka. Inilah yang kuat menang, yang kalah pasrah, yang lemah dimakan oleh orang yang kuat. Dan kekuatan hari ini ialah teknologi. Adik-adik yang belakang, yang muda-muda, inilah ruang kita. Di sinilah kita sepatutnya, ilmu inilah yang disebut Al-Quran. Ilmu inilah yang menjadi kekuatan kepada kita. Tetapi kita masih menjadi pemerhati. Kita sebagai user, mereka sebagai pencipta. Engineer kita, kata Jepun, masih lagi sebagai technician. Sebab kita tidak mencipta, kita hanya assemble. Assemble itu kerja technician, bukan engineer. Engineer mencipta, kata Jepun. Oleh sebab itu engineer kita, kata Jepun, technician. Maaf ya. Ini ialah bagaimanakah kedudukan, di manakah kita apabila berdepan dengan ilmu. Ilmu ini sepatut kita apabila kita undur ke belakang. Kita lihat betapa agungnya tamadun Islam kerana Al-Quran. Tetapi hari ini ilmu itu dipindahkan ke barat, dan mereka lah menyambung ilmu yang pernah ilmuwan kita saksikan pada masa yang silam. Dan mereka berminat di sini. Ini di mana? Ini di Arab, bumi semenanjung Arab. Dan ini gambar yang mereka share secara terbuka. Mereka dapat suluk ke dalam bumi, dan mereka melihat bandar yang tersembunyi di dalam bumi Arab. Dan mereka mencari bandar yang tersembunyi yang ditimbus oleh Al-Huqam, bandar kaum Hud yang ditimbus oleh Allah SWT, memusnahkan kaum tersebut. Mereka dapat temui bandar-bandar yang masih intak, tak rusak, cuma ditutup oleh pasir beratus meter di atas mereka. Mereka dapat temui semuanya, tak temui kepada orang. Dan mereka mengatakan Arab Saudi ada banyak sungai yang tersembunyi. Bukan sedikit, beratus sungai yang mengalir di Arab Saudi. Ingat satu hadis Rasulullah SAW pernah berkata, lan taku masa hatta ta'uda ardul arabi murujan wa anhara. Bumi Arab kiamat tidak mungkin berlaku kecuali bumi Arab sekali lagi akan menjadi penuh dengan anak sungai dan tumbuh-tumbuhan yang hijau. Cuba lihat saya, ta'uda dalam bahasa Arab maknanya uang sikit, kembali sekali lagi. Maksudnya dulu pernah ada sungai, pernah ada rumput, pernah ada tumbuhan hijau, tetapi sekarang sudah menjadi tandus. Mereka menyaksikan di bawah tanah pusingan ada bandar yang besar. Kaum Sabah, bandar kaum Sabah, ada sungai, ada jambatan, ada jalan raya yang membawa ke Syam, ke Yaman. Dapat ditulis, dilukis peta dengan jelas oleh mereka. Mereka tak beritahu kita. Mereka gali satu tempat, mereka temui satu bandar bernama Bandar Iram. Bandar Iram, di mana Bandar Iram? Iram madza kalimah lam yukhlaq mithluha fil bilad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Bandar Iram ialah bandar kaum Ad yang Allah tenggelamkan, ditemui oleh mereka. Teknologi mereka dapat menembusi dalam bumi. Dia dapat tahu di mana ada petroleum. Itu sebab dia nak datang sangat ke Laut Cina Selatan, sebab di situ penuh dengan minyak.